Siin on käkikeerajate nädala ringvaade. Parimad uudised parimatele vaatajatele. Sel nädalal oravate naturaalne välispoliitika eksperiment, majandusminister Parts vajab lihtsamat tööd, Tartu Ülikooli psühholoogid soovitavad mõtlemist ja riigikogulased on vinged toetajad. Hakkame pihta. Oravate välisminister Urmas Paet põeb vist reisiväsimust. Meie tore lendav sardell oli terve nädal Tallinnas. Ega keegi täpselt ei tea, mis põhjusel, aga tema kodus viibimine andis suurepärase võimaluse võrrelda välisministri saavutusi kodus viibimisel ja reisimisel. Kasutasime seda võimalust ja tegime võrdleva analüüsi välisministri reisinädalate ja eelmise nädala saavutustest, rakendades statistilist mitteparameetrilist dispersiooni analüüsi meetodit. Analüüsi tulemuste põhjal võime kõige vähema kahtluseta väita, et eelmisel nädala saavutused ei olnud kõige vähemagi määral halvemad reisinädalate saavutustest. Meie jalgratturid naudivad ikka Süürias vangipõlve. Eesti saatkonnad jagavad ikka Eesti toetusrahasid jõukamatele riikidele. USA ja Kanada ei kuulutanud meile sõda ja Põhja-Korea, Kuuba ning Liibüa liidrid ei ole ära ütlenud külaskäikudest Eesti esikäkikeerajale, rahva poolt palavalt armastatud Ärma Toomasele. Ega muidugi midagi paremini ei ole ka läinud, sest peame ikka kuulama Paeti ettekandeid. Ainult selle vahega, et ta teeb neid nüüd Eestis. Sellest naturaalsest eksperimendist võime järeldada, et Paeti maailmareisid on sama head tulemused kui tal kodus viibimisel. Seetõttu arvamegi, et niipea kui ta reisiväsimusest on välja puhanud, peaks ta hakkama jälle huvitavaid kohti külastama, et ta saaks uusi elamusi nautida ja kõik eelarves ette nähtud lähetusrahad jäägitult kulutada. Seda on kindlasti vaja lihtrahva moraali tõstmiseks, et nad saaksid aru, kui rasket valitsemise koormat meie tublid ministrid nurisemata kannavad. Samuti aitavad Paeti toredad reisid demonstreerida meie Euroopa Liidu liitlastele, et Eesti Vabariik teostab oma välispoliitikat positiivselt, aktiivselt ja energiliselt. Eelmisel nädalal Tartus kogunenud majanduseksperdid leidsid, et meie majandusminister Juhan Parts on küll hästi tuntud Lihula ausamba eemaldamise kangelasena. Aga aastatel, kui ta on juhendanud majandust, on Eesti majandusindikaatorid ainult langenud. Albert Ekspert, tuntud Soome majandusteadlane, arvas, et Parts on oma plaanide, graafikute ja muude lollide ideedega üle pea koormatud. Ta väitis, et ei ole mingi häbi asi, kui Parts lihtsalt koondab oma ambitsioone ja hakkab midagi lihtsamalt tegema, nagu näiteks inimkonnale palli tootma. Alguseks võiks Parts rõhutada ümarust. Siis võib olla värvi. Sedasi samm-sammult, kuni ta küllalt kaua pingutab, õpiks ta võib-olla ka majandusest aru saama. Eksperdid soovitasid, et kui Parts peaks ministriks edasi jääma, peaks hülgama kõik ta praegused plaanid ja ettevõtmised ja lasta tal tegeleda mingi väga lihtsa asjaga, nagu näiteks palliga. Eelmisel nädalal avaldatud huvitavas uurimistöös teatasid Tartu Ülikooli psühholoogia teadlased, et kõik probleemid alates kinni jooksnud tõmblukust kuni riigi võlani leiaks lahenduse, kui kodanikud peatuks, hingaks sügavalt ja mõtleks 2 sekundit enne, kui nad midagi üritaksid teha. Uurimistöö peaautor Keit Kaine teatas reporteritele, et 93% olukordades oleks võimalik positiivne tulemus saavutada, kui eestlased ainult pritsiks nägu külma veega, enne kui nad midagi teevad. Meie andmetel on kodanikud tavapäraselt nagu maniakid hakkamist täis ja tulemusena teevad haiget kas endale või Eesti lastele ja vanuritele. Professor Kaine arvas, et oleks mõistlik, kui eestlased mõtleks igaks juhtumiks plaani valmis ja siis toimiks täielikult vastupidi.
Professor Kaine ei avaldanud arvamist, kuidas ta soovitus võiks mõjuda Eesti valitsuse tegevusele. Võib aga arvata, et kui meie ministrid hakkaksid mõtlema, vähemalt need, kes on mõtlemisvõimelised, siis võiks hakata Eestis esinema selliseid huvitavaid nähtusi nagu majanduse kasv, palkade tõus, väljarännete vähenemine, riigikaitse tõhusaks muutmine ja palju muud, mida praeguses olukorras on isegi raske ette kujutada. Peale sponsoritelt kasulike seaduste eest tänutäheks saadud pististe on meie rasket seadusandluse koormat kandvatel riigikogulastel küll hea palk ja sellele lisaks veel paremad maksuvabad kuluhüvitised. Aga ega see seaduste tegemine eriti lõbus ega huvitav ei ole. Ega neil enamasti muud pole teha, kui õigel ajal saali minna ja vajutada parteijuhi käsule õiget nuppu. Nüüd peavad nad isegi peale passima, et mõni fotomees neist pilte ei võta, kui nad laua äärse on magama jäänud või Playboy ajakirja loevad või arvutimänge mängivad. Igavuse peletamiseks ja kuluhüvitiste kasutamiseks on nad välja mõelnud toreda nipi. Nad loovad kõik võimalikke toetusrühmasid. Kõige viimane, mis loodi, oli Iraanis inimõiguste kaitsmise toetusrühm. Vaevalt, et ükski riigikogulane tahab Iraani inimõiguste kaitseks Tehraani sõita. Aga iraanlaste inimõigusi saab ju kaitsta ka Pariisis või Bangkokis. Peale selle on veel korteriühistute, Narva, pühapaikade, Harjumaa, Tiibeti, laste ja perede, kasakate ning isegi eesti keelt võõrkeelena õpetamise toetusrühmad. Võime nende üle uhked olla. Näib, et kogu maailma toetust vajavad saavad toetada meie tublidele riigikogulastele.